sana dong kamu di satu. Tapi dia periksa training ada 5 di dalam. Gimana? Pasti terakhir challenge berjalan itu. Pipanya kebalik lagi. Mau gantikan taksi cuma. Bisa pakai ginian tuh kak? Mana? Kopi kak? Ada di mana dia? Di pos sama saya. Kopi, di pos tadi tuh. Ada teman nanti yang bilang ke dia mereka tahu dia juga nanti juga antar kita antar ke dia, kita antar ke siapa? Oke, di kopi. Saya kasih tahu dia. Nanti ada DT 21 yang ke arah sini, nanti tolong diarahkan. Nomor 21, Lister. Nanti dijemput sama kami dah. Oke.